So, perfekt. Und dann schauen wir mal. Mike Toreno. T-Bone, pump your brakes, baby. Take a chill pill and just lay back and let the red mist fall, brother. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes? Hey, partner, T-Bone, look, it's Carl. Now, he's a real hero out there. Say. See? We still good. What, are you vatos stupid? Someone's onto us. We need to go back and rethink. I think they was just trying their luck. Mike, Mike, I've been trying to contact you. What? Oh, man, where are you? Okay, just keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who is Mike? Man, they taking the ye shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what we gonna do? How the fuck we gonna know where he is? He's got his phone. He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce. All right, let's jet. Oh weia, die Mission ist mir bekannt. So, wir haben knapp etwas über 5 Minuten Zeit. Seagulls? Shit, that could be anywhere in this town. He can hear heavy machinery. Seagulls and heavy machinery? What is that, a building site or landfill or something? There's a building site in Doherty. Eine Baustelle und Möwen. Gut, also wie gesagt, wir haben 5 Minuten Zeit, um Mike zu finden. Der ist in einem Van hinten drin. Und den können wir so lang kontaktieren, bis der Akku vom Handy leer ist. Und jetzt haben wir noch den verdammten Nebel. Jetzt sehen wir nämlich gar nichts. Ja, wahrscheinlich ist die Baustelle gemeint bei uns hinten, bei der Werkstatt. Tät ich jetzt einfach mal sagen. Oh, das war natürlich nicht gut. Wenn wir einen Bullen hinten nauffahren. Und wir sollten mal abbiegen. He says he can hear a truck reversing. He says it's busy like a freight depot or something. Freight? Oh, they must be down at the docks. Get to the docks in Easter Basin. Oh oh. Oh oh. Ja. Wir leben noch. Hey, we'll be there in a minute, Mike. Ja, wir sind gleich da. Wir müssen runter zu den Docks. Wir sollten uns vielleicht einmal beeilen, weil wir da zu viel Zeit vertrödeln. So, jetzt aber. Mal Gas geben. Shit. He says they stopped. Then he heard gunfire. He thinks they just shot their way through a security gate. They don't have heavy security at the docks, but they do at the airport's freight depot. To the airport, rápido. Wie jetzt zum Flughafen? Da müssen wir ja. Wie kommen wir denn da hinten rauf? Mike can hear aircraft taking off and landing. Ja gut, knapp 3 Minuten noch. Kann man schaffen natürlich. We're nearly there. Mike's cell phone battery's running low. Ja, jetzt hetz nicht. Schließlich muss ich vorne auch. Pass auf, da vorne ist die Brücke, wo's rumgeht zum Flughafen. Den haben wir über den Haufen gefahren. Ja, verschwind halt. There's the gate. And some dead security guards. Hey, this is the place. Keep your eyes peeled for that van. Okay, the tag should work now, Holmes. Tag? What the hell is a tag? After that last bit of trouble, Mike hid the transponder in the wipe. We was gonna follow it to the gang, but something must have fucked up. And now we gotta use it to find the van and rescue Mike. Oh, how it work? Simple. Closer we get, the stronger the signal. So, Mikes Signal. Es wird stärker. Man sieht's rechts oben an dem Balken. Wir sind auf dem richtigen Weg. Mike's cell phone is nearly dead. Keine Panik, wir sind gleich da. Ach, da hinten. Shit, there they are. So, un Mike is im Van drinnert, begleitet von zwa Motorradfahrern, aber nimmer lang. Oh oh. So, Freunde, so geht es. Hey, man, come on, hurry up. Apúrate, apúrate. About time, T-Bone. Who the fuck is this? Hey, that's one of Jizzy's clowns. Relax, güero. You hear that? We gotta torch this van with the coke in it. Hey, chale, güero, we ain't torching nada. This is a setback, but doing 20 to life is a little more than that. Comprende, amigo? Hey, he right, man. Let's do it and get the hell outta here. Hey, who the fuck asked you, payaso? This ain't a committee. Exactly. I call the shots here. Now shut up and let's go. Wie, den Van sollen mer zerstören jetzt? Ja. Nix leichter als des. Auch die Cops kemmen. Nemmen mer mol die Kisten do. Wenn die schon umenanner steht. So, einsteigen bitte. So, jetzt müssen mer grad wieder zurückfinden. Jetzt fahren mer vielleicht. Ach, do geht's auße. Ganz gut. Und wir haben natürlich wieder die Cops am Hals. Zwo Fahndungssterne, aber die sollten zu schaffen sei. Oh, jetzt haben mer schon drei. Schüttle die Bullen ab. Das probieren mer jetzt einmal, indem mer Offroad fahren. Mitten durch die Pampa. Hoppala. Und da vorne haben mer a Pay and Spray, oder wie's heißt. Also a Lackiererei. Oder war die nicht da irgendwo? Genau, da rechts rum halt. Ach, das is a Tuner-Werkstatt. Ach so, das is aber, is das nicht das Gleiche? So, nemmen mer halt einmal andere Autofarbe. Nemmen mer. Was nemmen mer denn? Na, nemmen mer vielleicht einmal. Ich würd sagen, wir nehmen rosa. Das schaut richtig fett aus. Nitro, was gibt's denn für Räder? How long you been working for Jizzy? I haven't seen you before. Just got into town last week. I done a couple jobs here and there. Just got into town, huh? Where were you before that? Hey, what is this? Man, just answer the fucking question. Look, man, chill. I've been in Los Santos with my family, all right? Give me his wallet. What? Hey, get off! Quit struggling and concentrate on the road. Here you go, Mike. Carl, huh? All right, I've seen enough here. Hey, it was a dub in there. Better still be there when I check it. Shut the fuck up. Gut, also, wir sind befreit von die Bullen und haben jetzt a rosa Limousine. Oh, und vorne is das Ding grad kaputt. So, also wir müssen die zwo wieder zurückbringen zum, glaub, Jizzy heißt der. Und ich hoff, es gibt wieder fett Kohle für uns. Damit mer uns noch mehr Apartments und Häuser kaufen können. Oder aa mal so, ja, so Geschäfte, wo ma dann aa noch Geld einnehmen können. Ja, da fahren ma jetzt einmal net glei da obi. Ach, da vorn geht's obi. Ja, dann fahren ma eben vorn rundum. Hoppala. Kann ja mal passieren, wenn ma da so am Straßenrand rumsteht. So, da vorn hat Jizzy sein Club und die anderen zwei bringen ma da jetzt hin. Und dann wird das abgeschlossen. Okay, Carl Johnson. You did good today. Man, now shake the spot. We got shit to talk about. Jawohl. 7000 Dollar.